Cześć, dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować, w sumie pokazać, jak wymienić dysk konsoli PlayStation 4, akurat jest to wersja zwykła, na większy. Powiem Wam tak, musimy przygotować sobie dysk twardy, akurat w moim przypadku jest to jednoterowy dysk HGST, dodatkowo narzędzia, czyli śrubokręt krzyżakowy i oczywiście trochę cierpliwości. Ustawiacie sobie tak mniej więcej ręce i robicie tak jak ja. Nic tutaj nie ma, co tylko zaciski i trzeba tylko przesunąć mocno, o tak, czyli mocno w sensie nacisnąć. Jak ktoś ma śliskie palce, akurat miałem trochę śliskie palce, dlatego to gorzej szło. I w tym przypadku praktycznie jest to zrobione i musimy leciutko tylko podnieść do góry. Są jakoś tak nie chce się podnieść, ale się podnosiło jeszcze. O, teraz. Jest taki moment, że jak za daleko, to jest po prostu blokada, więc musicie troszeczkę do przodu przesunąć, tak jak tutaj, i wtedy będziecie mogli to podnieść. O, widzicie? Tak. Nic się nie uszkodziło, wszystko jest dobrze, czyli można powolutku wymienić nasz dysk. Dysk znajduje się tutaj. Wystarczy odkręcić. Tutaj mamy tu śrubkę, trzeba to odkręcić. Trzeba oczywiście uważajcie, żebyście czegoś nie uszkodzili. Ja to szybko odkręcę. Jak się oczywiście szybko uda. Ok, dobra, to mamy. W tym przypadku dysk można wysunąć. No i też to jest dysk HGST. Jak widzicie, 500 giga. Zmieniam, ponieważ jest trochę za mały, a chcę mieć trochę większy i postanowiłem, że właśnie to zrobię. Oczywiście odkręcamy wszystko na spokojnie, żebyśmy mogli po prostu ten dysk jakoś szybko zamienić. No, wymiana jest bardzo prosta, to nie trzeba jakiejś filozofii, ale dla tych, co nie wiedzą, to właśnie chcę pokazać. Coś nie mogę odkręcić jednej śrubki i kolejnej też, więc poczekajcie chwilę. O, poszło. Dobra, musiałem trochę mocniej, bo niestety palce mi się ślizgały. Ok. No i tak, na spokojnie sobie wyciągamy dysk. Wkładamy następny dysk. I przykręcamy. Co jest ważne, abyście dysk po prostu mieli niewykrywalny w Windowsie, ale to nawet jeżeli będzie, to się nic nie stanie, bo konsola automatycznie to wszystko sformatuje. Ważne jest też, aby przygotować sobie dysk z aktualizacją, w sensie dysk pendrive'a z aktualizacją, taką jaką mieliście. W moim przypadku będzie to aktualizacja teraz ta najnowsza, 7.55 i trzeba ją wgrać na pendrive'a, bo będziemy niestety zapytani, bo dysk jest goły, nic nie ma, aby można było w ogóle konsolę odpalić. Wtedy system zapyta się, ale to zresztą zobaczycie. Ok. Dysk jest wymieniony. Bardzo prosty zabieg. Wkładamy, zamykamy, przekręcamy jeszcze śrubkę oczywiście. Ok. I zakładamy. Musimy tak założyć, w sensie musicie tak założyć, żeby, bo ona odpowiednio tutaj ma te właśnie ten wyczubienia, jakby takie wypuklenia i tutaj inaczej nam nie wejdzie. Ale to każdy z Was będzie wiedział, o co chodzi.
wchodzi to do jakiegoś odpowiedniego momentu. Dobra, wchodzi, praktycznie zaciskamy i jest już wymieniona. Tak by to wyglądało. Zaraz przejdę do części dalszej, czyli pokażę Wam z aktualizacją, jak to działa. Jak widzicie, po tym wszystkim uruchamiam system i zaraz będziemy musieli oczywiście już z przygotowanym stickiem zainstalować oprogramowanie i będzie dobrze. Zaraz zobaczycie, jak to będzie. Konsola się uruchamia. I tak to wygląda. Nie można uruchomić PS4, więc należy podłączyć. Podłączamy. Naciskamy. O, jak widzicie, wszystko ładnie, pięknie jest i naciskamy OK. Pendrive znajduje się po prawej stronie portu USB, więc czekamy. Jesteśmy w trybie bezpiecznym. Oprogramowanie wykryje się automatycznie i zacznie się instalować. Trochę to trwa. Jeśli chodzi o pendrive'a, to raczej jest to bez różnicy, czy prawy, czy lewy. Port oczywiście. No, jak widzicie, nastąpi inicjacja PS4. Zostaną usunięci wszyscy użytkownicy, wszystkie dane. Tak, chcemy kontynuować. Oczywiście czekamy na aktualizację w tym przypadku i będzie zaraz wszystko gotowe. Nasza konsola się w tym momencie zaktualizowała, czyli praktycznie wgrało się oprogramowanie i czekamy. O, jeszcze się nie wgrało, w sumie dopiero się wgra. W sumie wgrało się, tak, ale teraz musi się jeszcze zainstalować na swojej partycji. Trochę to potrwa.
Ok, konsola się już zaupdate'owała, zaktualizowała inaczej i następuje pierwsze uruchomienie, gdzie będziemy musieli wszystko skonfigurować od początku, ale to nie zajmie długo. Jak widzimy, konsola się już uruchamia i zaraz będziemy mogli konfigurować ją dalej. Tak, teraz ukazał się nam wreszcie normalny obraz, jak każdy z nas zna. Szybka konfiguracja. To zrobimy później. To oczywiście też pominę. Dobrze, wszystko. Użytkownik 1. To jest tylko dla przykładu. Tak, widzicie, że konsola została zaktualizowana. Teraz pokażę Wam pamięć. Pamięci mamy 861 GB, czyli wiadomo, że nasz dysk został update'owany, zupgrade'owany i teraz system. Informacje o systemie 755. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że pomogłem. Zapraszam do kolejnych tutoriali, które będę robił, jak zrobić kopię zapasową albo jak przywrócić kopię zapasową. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.